Ibaga yo. Mansalita kayo po muna. Pigay taon ki la? Pigay taon ki la? 97 o 98? 97? Ah, 98. 98 yun ata. Oh, 98 la kuno. Oh, 98. Oh. Oh, antoy maibaga yo, ey? Ano masasabi niyo? Anak ko ta, lima kilya. Oh. Kaba yo ni, akin, antoy ngaran, ano ba yun? Ano, anto ray ngaran ng amay aranak nyo? Antoy ngaran da? Antoy ngaran da? Ah, oo. Itan. Ano? Siopay panguloan? Si Itan. Itan? Itan. Hindi, amay anak yo. Ay, anak ko. Oh. Antoy ngaran to may anak yo? Oh. Nalibangan ko sila. Nalibang yo, nalibangan yo la? Nunot yo, ah. No antoy ngaran to may anak yo? Virgie. Ay, Virgie. Ah. San Diding. Oh, Diding. Oh, Amado. Ah, siopa ni? Adong. Adong. Ah. Siopa? Amado. Tawing. Mila. Oh, pigara lay anak yo? Pigaray anak yo? Anom ira? Pigay anak yo? Anom ira? Oh, Diding. Ah, Virgie daw. Ah. Sanse? Siopay pangatlo? Ding. Adong. Adong. Oh. Adong. Oh. Mila. Ay, Mila ni Malaya. Oh. Siopa ni? Tawing. Oh. Siopay bolide yo? Si Tawing. Tawing. Oh. Oh. Tawag yo ira. Tawag yo ira. Tawag yo ira dia. Tawag yo ira dia. Ano ba yun? Gali la ed abay ko kanyo. Gali la na ko ta. Yan. Oh, lapit daw kayo, mga anak. Ang cute-cute mo. Mga anak daw. Ah, may, anto may kaanakan? Ano yung ano, pamangkin? Virgie. Ano yung pamangkin? Pamangkin? Kaanakan? Ah, may kaanakan yo, oy. Oh, tawag yo la, tawag yo. Antoy ngaran to, ama na yun, eh? Amay maganggana diman, eh. Antoy ngaran to? Si Atsi. Atsi Leti. Atsi Leti. Leti. Eh. Siopa ni, Atsi Lorna. Lorna. Oh, hindi, anak yo may Mila. Lorna. Amay kinyo, kaanakan yo. Lorna. Oh, siopa ni? Oh, yan eh, mayamay so bisita yo, ah. Oh. Oh. Eto, mga apo nyo na to, oh. Amay agi yo ay. Kuya, yung mga, walay kuya yo? Siopa? Oh, siopa ni? Siopa ni? Sino pa? Ojong, sino pa? Amay agi yo? Pilimon. Oh, amay tatay ko. Ah. Ah? Adong. Adong, anak yo man. Adong? Adong. Anak, sabi ko, yung kapatid niya. Oh, siopa ni? Ojong. Oh, siopa ni may agi yo? Pilimon, Tasing. Ay, ina Tasing. Ah. Ta agak wrong timing naman nung si Tia Tasing eh, ano. Oh. Kung nalilibang ko aray arom. Oh, siopa ya ay? Siopa ya ay? At si? Ay, si Nora. Ay, si Nora yan. Oh, di ba akin isa tayo? Anak nen. Anak nen. Siopay tatay to? Ojong. Ojong ba? Ojong. Ojong. Alam mo, naalala pa niya yung mga ano niya. Pero wala na. Paano na? Antoy maibaga yod sikara, ey? Antoy maibaga yod sikara? Mampasalamat kayo, ah. Thank you. Thank you. Anak ko. Kaanakan. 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 Apo. Bali-bali. Salamat na. Sabi niya nga sa akin, "Very good." Oh, palakpakan nyo naman si Lola. Na. Palakpakan nyo si Lola. Yun. Kaba yura? Parang ano eh. Di kakabaten da la. Kakabaten da. Anak da, ay say tatay da, si Tio Pilimon. Agida yun ba? Agida. Pilimon. Buridek, buridek. Pag kumanta ka, kapatid nyo. Pilimon, si Pilimon. Maalala niyo. Oo nga pala, no? May Pilimon ba yan? Ayan. Ipo-post ko to eh. Yan. Ipo-post kita, ha, Cha. Ipo-post kita. Ayan. Sa Facebook, mapapanood ka ng buong mundo. Hindi, buong Pilipinas lang. We're celebrating her 98th birthday. Yon. Ayan. Gabay yo onsayaw. Gabay yo onsayaw. Ontugtog tayo. Oh, tugtog tayo, ah. Oh, sige. Ayan, ayan, oh, handa ni Chairi. Ayan.